Долчай чаавай, дузалажып көрүңер, дузалажып көрүңер, чаавай. Уруумнуң байдалын көрүп, билип олур мен. Сүлдези кудулап, сүнезинден аксап турар чүве-дир. Ону канчап чоок тургаш бээлетпес болза, кижи болбас хире апарган амытан-дыр. Ынчалдыр көрүңер, Долчай чаавай, дузалажып көрүңер. Хайыралыг уруумнуң харыксап баксыраанын көөрүмге кара-баарым ажыыр. Чырык хүн, караңгы дүн бээр ышкаш боор-дур. Ол канчаар таптыг-ла кижиге барып, ажы-төл төрүп чурттаарының азынында. Чаавай, амы-тынын ап көрүңер, дилеп тур мен. Че, че. Ийе, харын. Силерниң өөңер ээзи Шогжу авакай бистиң төреливисте болур кижи болгай. Харын бо арыг-даа, өвүр-даа талазында эң-не шыырак хам силер-даа болгай силер. Бодум кижизи боорга мен чала хооп алганывыс ужуру-даа бо ийин. Дузалап көрүңер, Долчай чаавай. Ийе, дуңмам, шынын чугааладым. Багай акың сээң адың адап, арыда Шилип-Баа деп төрел дуңмам-даа, Алдыы-Шынаа-даа, өске-даа төрелдерим эңмежок деп чугаалаар чүве. Черле харын бо тайганың ол-бо талазында улус шупту дөргүл төрел улус болгай аан бис. А мээң база эштерим эңмежок, даштын мени манап турлар. Эштериңни эртен кады чугаалажыр сен. Хүн кайы хире апарып тур? Көре каап бар, бар. Чаавай. Өөң ээзи мени эккеп кааш-ла, кайнаар арлы берди, шивит? Тудар чүве бар кижи-ле болбайн билбес эвес силер. Харын бо кожа айдан аныяк уругнуң улузу келгеш, чала хооп апарды ышкажыл. Барып шыдавас мен, бо бодумнуң уруум аарып, бергедеп баксырап тур деп чугаалап-даа шыдавас болдум оларга. Тудугжу салымныг болганда ындыг-мындыг деп орбайн, улуска буян чедирер ужурлуг кижи-дир. Чорупканы шын болган-дыр харын. Ол уругну божудуп турар, чаш төлдүң хинин кезип тура чедирген буяны бо чыткан урууңга-даа чаагай салдарлыг боорун канчап билир сен? Дадай, ындыг-ла болзун. Ындыг-ла болзун. Авай, авай, хүн ажа берди, авай. Чаа, угбам, чаа. А! Чаптанчыы, Чаптанчыы чараш деп чүвезин оглуңарның Доржак чаалай бак-ла өөренгени аяклашкан Сарыглар улуг белерге албашкажым. Мени-ле эдерип чоруур болгаш, мээң базымның бүрүзүн билир амытан болгай. Авай. Авай. Мында мен, уруум, мында мен, оглужум. Мында мен. Суккаарымны. Доржак чаалай, дыңнадың бе? Суккаарымны дидир, көжүр, уруум. Адыр, уруум, адыр. Уруум, бо, шай. Шай. Каш кончуг аъш-чем чивээн уруум, чүве болбазың бе? Доржак чаалай. Уруум, бо Доржак чаалайның ачы-буянынга үргүлчү четтирип, өрү тейлеп четтиргениң илередип чоруур сен, көрем. Каяа турганымны-даа, чүү болуп турганын-даа орта билбес, сагынмас-тыр мен, авай. Канчап бардым, авай? Чүү болуп турду? Өршээ, Хайыракан. Өске оран-дуван чоруй-ла баар частың, уруум. Дыка-ла үр үе иштинде кымны-даа танывайн, дембээреп, улаарап, шак-ла болдуң. А бо Хангадайың, ой, Хангадай деп чүнү баар? Бо Доржак чаалайның ачы-буяны эвес болза, өске оран-дуван чоруй баар частың, уруум. Чаалай, четтирдивис улуу-биле. Четтирдивис. Четтиргениң илередип, тейле, уруум, тейле. Мен чамдыкта силерни дыңнап билип чыттым, угбай. Аалыңдан үнүп чорба, аваң, ачаң, өөң кагба деп турдуңар. Өөрүп четтирдим, угбай. Өөрүп четтирдим. Өөрүп четтирдим, угбай. Сен дыштан. А сен чигип бар. Ол деңгел чок кижини албадава, ажырбас, урууң ам удавас туруп кылаштай бээр. А сен, уруум, ажы-төлдүг бол. Хөй ажы-төлдүг бол. Узун назы назылаар сен. Хам-кадайның сөзү шын-на болган-дыр деп, сөөлүнде назыдап кыргыдай бергеш, угаап-билип каар сен. Четтирдивис. Угбай, силер ыяап-ла сегий бээр силер. Четтирдим, дуңмам. Четтирдим, дуңмам. Кыйгы салыр албаныглы, авыр-албай авайымны. Дудуу! Хүрежир, хүрежир! Че! Че! Октап кааптым чей сени! Октап кааптым чей сени! Октап кааптым! Октап кааптым сени! Силер бээр дөрээде чедип келдиңер бе? Чок, оларны уруп ап турар-дыр. Авамны хооп алган ол ыйнаан. Эки аарыг угбай канчап барды? Бак деди бе? Пат чыткан боду дирлип келди. Шайлап, чемненип, каттырып апарды. Оо, кижи база ынчаар хамнап турар болза. А сен көк, чаңгыс шыдаар сен бе? Ындыг чүү бар? Көңгүс, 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 белен чүве дидим. А, сен шыдавас сен, шыдавас сен. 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 Алас! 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 Алас, алас, алас! Чаа! Мени кочулап тур сен бе? Чок, авай. Канаар. Хамнаары дээрге тенектенир оюн эвес-тир. Ооң-биле кайы хамаан чок үрелдежип болбас чүве-дир. Кончуг чүвелерден кыйгырып алзыңза канчаар сен? Оларның-биле канчаар чугаалажырын, чүнү канчаарын билир эвес сен. Шынап-ла кыйгырып алырыңга, хай-бачыдың халдатса канчаар сен? Мээң чаяаным сеңээ дүжер болза, назы-харың, угаан-медерелиң быжыг бээрге, орууң ажыдып бээр мен, оглум. Амыр эвес, човулаңныг салым мөге-дир ол. Мол-соңгаар ынчанмажы бер, оглум. Чаа, авай. А мээң угааным кажан быжаар ирги, авай? Сээң угааның ажырбас, быжар үеңде быжай бээр. Чугула, чугула, ханым. Чүгле харын. Кандыг, авай? Удавас амыдырал-чуртталга өскерлир хевирлиг чүве болду. Канчаар өскерлир? Дайын-чаа, хан төгүшкүнү болур. Боду маңнаар тергелер маңнажып, дээрге демир куштар ужуп эгелээр, хааннарның оруяннары буурап дүжүп, лама хамнарны хоруп хоругдап эгелээр. Ону кайдан билип каптың, авай? Карактарымда көстүп тур ышкажыл, оглум. Чүгле мону сактып ал. Мен сени үргүлчү карактап чоруур мен. Ынак торгаларың-биле, кара талың-биле тудуш чоруур сен, оглум. Ынак торгаларым? Ийе. Кара талым? Ийе. Ынак торгаларың. Ынак торгалым! Кара талым! Ынак торгалым! Кара талым! Кызыл-кызыл хорагалыг, аза коргар торгалыны кыйгы салыр аңгыдырлар. Авыралдыг авайымны кыйгы салыр аңгыдырлар. Авыралдыг Авайымны! Кандыг кончуг, кандыг кончуг онзагай сөстерлиг, онзагай аялгалыг ыры боор, оглум, мен дыңнап көрбээн-дир мен. Хаяларга эштерим-биле өшкү бажы дозуп чорумда тыптып кээр чорду, авай. Ындыг-дыр де, кайым, оглум. Че, чүү дедиң, чүү дедиң, оол? Кызыл, кызыл хараганныг, аза коргар торгалыгны кыйгы салып алганыңны. Сывалдаган! Тыва Арат Республиканың революция аттыг шерииниң хөгжүм салбырының командири Эш Көк-оолга чага! Салбырже. Эштер, дайынчылар! Штабтан силерге чаа командир эккелдир-дир. А ол командирниң мурнунга кадыг касык база боор силер. А мээң адым силер дээш база кыспас-ла боор. Эш командир, анаа дайынчы Мунзук айтырып болур бе? Айтырыңар, эш Мунзук. Ынчаарга бо бистиң оюн-көргүзүүвүс бо шериглер мурнунда соксап каар бе? Чок, соксавас. Мен чогумда долгамчылап аптар деп идегеп тур мен. А чүге дээрге бистиң бо оюн-көргүзүүвүс бистиң эштеривистиң Хей аътты өрү көдүрерге чугула херек чүве дийин. Эш командир, анаа дайынчы Сарыг-оол, ырак чоруур деп тур силер бе? Москваже чоруур болдур. Москва. Чөөн улустуң коммунистиг университединче кирер улустуң санынче киргеним бо. А, шынзылга бижип олур силер. Москва! Аас-кежик! Кижи ол хоорайны барып көрген болза. Ажырбас, эш Мунзук. Күзел-күштүг-ле болза бүде бээр. А сен база Москвага өөренир сен. А мен сени көрүп турарымга, Москва хамаан чок, делегейде кезир хевирлиг сен, эш Мунзук. Ол Москваже анаа-ла кижилерни чорутпас болгай. Шилип каан сени чорудар. Изиг байыр чедирип тур бис. Мен чогумда албан тараптап каап турар. Аргалыг болза, хостуг үеде баргаш, көрүп каап турар, дыка-ла эки дийин. Ынчангаш ынчаарга, Виктор Шагжамович, сээң аваң дээрге мээң бодумнуң-на хиримни кескен авам ышкаш билбес эвес сен. Харын, ону бодааш деп шыдаар болдур ийин. Ажырбас, харын чедиишкинни өөренгеш, доозуп алгаш, чедип келгеш, бистиң Тывага чазак-чаргагын аңмадаар, дешпип даргалаарыңны күзээр мен, Виктор Шагжамович. Эжим Сарыг-оол, оон чүл, амыдырал көргүзе бээр дийин. Амгы үеде байгы-ла күзелим кызып турар эртем-билиг чедип аар. А сеңээ база ону күзээр-дир мен. Бурунгу Кремль ханалары эртенги хүн чырыдыр, улуг делгем Совет чуртум ойгузундан одунду. Чыглар-биле чергелешти, шимээн даштар күштелди, амыр-амыр найысылал, ада-чуртум, чүрек сен. Хайым чонуң күчү күштүг дайзыннарга тилээктиг мен. Чуртум-дур сен, Москва-дыр сен, сеңээ күштүг ынак-тыр мен. Утро красит нежным светом стены древнего. Кипучая, могучая, никем не победимая, страна моя, Москва моя, ты самая любимая. Барып, барып, мээң оглум каш-каш арт сынажып, оран-делегейни одурупту кезиир деп кым бодап чораан боор? Улуг черге, Москвага өөренирге кандыг чүве-дир че, оглум? Ам ону чүү деп, кандыг сөс-биле чугаалаар боор, авай? Анаа тол-домак-ла дөмей чүве-дир ийин. Аңаа баргаш, дыка-ла хөйнү көрүп, хөйнү өөренип тур мен, авай. Ол-дур, көрем, оглум. А База көрбээн оглуң көөр-дир. Ол-дур, көрем, оглум, ол-дур. Авай, харын чүгле. Чүгле? Чүгле? Кандыг, оглум? Сүзүк-чүдүлгени, улус-чоннуң угаан-медерелин төөредип турар хоозун чүүл деп чугаа тергиидеп турар-дыр, авай. Ам чүү чүве? Бичиимде сээң чугаалап турганың машина дег оттуг терге. А бо ужар-хеме дугайында өттүр чугаалаан-дыр сен, авай. Чүү чүве? Чүү чүве, хөрээң өттүр чогум. Кара чажымдан тура сээң чүнү канчап, улуска кайы хире буян чедирип чораарыңны көрүп өзүп келген болгаш, сүзүк-чүдүлгени хоозун чүүл дээрге черле таарзынмас-тыр мен, авай. Чаа-Йылгы хоойлу-дүрүмү-дүр, оглум. Ооң-биле баргышпа. Сактырымга-ла, сени бактап, сактырымга-ла, сени кочулап турар ышкаш бо-дур, авай. Ам ынчалза-даа ону кымга-даа чугаалавас, кымга-даа көргүспес кижи-дир мен. Ажырбас. Ажырбас. Шаг-үениң эргилдези деп чүве бар. Ооң аайы-биле амыдырал-чуртталга каш-даа катап, канчаар-даа өскерлир. Кижилер база сүзүк-чүдүлгеже эглип бээр үелер база чедип кээр, оглум. Ам ынчаарга ыт чок, ызыртынып алгаш, чоруур кижи мен бе, авай? Чок. Чок. Сен база хамнаар сен, оглум. Сен база хамнаар сен. Чүгле сээң хамнаарың кандыг янзы хевирлиг болур, ону октап көрбейн тур мен. Ам бо ыяжыңны дуу аңаа уда кылдыр чыгый каалдым. ол-дур, оглум. Сөөлгү катап. Чүге, авай? Ажы-төл, силерниң салым-чолуңарны алгап калдым, йөрээп калдым. Кымдан-даа кортпайн, ынчалза-даа оваарымчалыг чоруңар. Чажыыңда ырлаар ырыңны, чажыыңда ырлаар ырыңны ырлай каавыдың, оглум. Чараш малдар турлап болган, чалаттыны ялгап тур мен, чаткан торгу хорагай дег, чайлагларның магаданчын, чаткан торгу хорагай дег, чайлагларның магаданчын. Авай. Оглум. Дуу аңаа туруп ал. Ол-ла-дыр, болган. Бараан болган өндүр чуртум, төрем чуртум, өжүрүп каан чаяаным дээш, өршээп көрүңер, өршээп көрүңер. Авай! Авай, канчап бардың, авай? Авай! надеемся на вашу помощь. Я вас очень хорошо понимаю, уважаемый Салчак Калбак-Харекович. Строительство новой революционной культуры — работа ох какая нелёгкая. Экии, Салчак Калбак-Харекович. Здравствуйте. Здравствуйте. Силерниң келдирткен ёзуңар чедип келдим, дарга. Кириңер, кириңер. Вот, знакомьтесь, это советский театральный режиссёр Иван Яковлевич Исполнев, приехавший к нам, чтобы помочь нам в деле культурного строительства. А это Виктор Шогжапович Кёк-оол, студент театрального института. А он уже закончил Коммунистический университет трудящихся Востока, но решил продолжить своё образование, но уже по линии театрального искусства. Вот такие у нас кадры, одного высшего образования им уже мало. Очень приятно, коллега. Иван Яковлевич. Виктор, мне тоже очень приятно. Хотя я ещё готовлюсь стать вашим коллегой. Мне ещё долго учиться. Вот как раз об этом и будет наш разговор. Яковлевич. Виктор Шогжапович, вам придётся прервать своё обучение. Мы вас отзываем. Салчак Калбак-Харекович, ведь туда поступить тоже не просто было. Дайте мне окончить институт. Я вас понимаю, но и вы поймите нас. Разве вы не знаете, что ещё в 1936 году Восьмой Великий Хурал принял решение о создании Тувинского театра? А для этого необходимо создать студию, где будут обучаться будущие артисты. Вот вы и будете помогать Ивану Яковлевичу. Вы владеете хорошо и русским, и тувинским языком, и будете хорошим помощником. Хүндүлүг Салчак Калбак-Харекович, но у нас же есть люди, которые владеющие и русским, и тувинским языком. Ынчап көөрге, мен шаандан тура күзелим чүве-дир ийин, Салчак Калбак-Харекович. Но у вас есть ещё и основа театрального образования. И вообще, это решение Центрального комитета Тувинской народно-революционной партии. Вы меня поняли? Понял, товарищ секретарь Президиума Центрального комитета Тувинской народно-революционной партии. Ну зачем так официально? Понял и хорошо. Вскоре приедут другие товарищи Аксёнов, Шатин, Израилевич, и все они будут работать с вами. Так я же их знаю. Это очень хорошие специалисты. А я, будучи в Москве, постарался найти материалы о Туве, об истории, о культуре, о традициях народов. Какие красочные буддийские мистерии. А горловое пение — это что-то невероятное. А также шаманские камлания. Это же просто театр. Там и пластика, и поэтика. Это просто театр. Да, да, да. А ведь у Виктора Шогжаповича мать тоже великой шаманкой была, не так ли? Что вы говорите? Но, Салчак Калбак-Харекович, буруудатпайн көрүңер. Да ладно, не будем об этом. А сейчас будем знакомиться с будущими студийцами. Аныяктарны бээр кииртиңер. Бээр кириңер, кириңер, оолдар, кыстар. Силерни өөредир башкыларыңар бо-дур. Иван Яковлевич Исполнев. Здравствуйте. Виктор Шогжапович Кёк-оол. Кызымаккай өөренип тургаш, Тыва театрның таваан салырынга үлүг-хууңарны киирер силер деп идегеп тур мен. Белен силер бе? Белен бис! Эр хейлер! А теперь, товарищи, я вас попрошу приступить к исполнению своих обязанностей. Желаю удачи, добрый путь! Башкы, расскажите про Москву, башкы. Москва, она какая? Ну, что сказать о Москве? Москва — это наша столица. Кстати, Виктор Шагжапович. О, Виктор Шагжапович, оказывается, недавно из Москвы. Вот он вам и расскажет. Ам, уругларым, Москва дээрге бистиң улуг ада-чуртувустуң төвү боор, улуг хоорай. Ол Москваның театры болза-даа улуг ээ. Ийе, театрлар, улуг-даа, бичии-даа театрлар бар. А мында эң-не кол солун чүвези, ында шупту бажыңнар кызыл өңнүг болгаш бедик-бедик бажыңнар бар ында. Иван Яковлевич, там театр очень много. Да, да, там очень много театров, и есть главный театр, Большой театр. Там есть опера, там все поют. Ой, мы тоже поём, башкы. А там есть ещё и балет. Там все танцуют. Ой, мы тоже танцуем, башкы. О, да вас ничем не удивишь. Но ещё хотел бы сказать, что там есть ещё и цирк. Цирк? Что мы будем изучать, башкы, там? Здесь мы будем изучать эти несколько лет актёрское мастерство. Я хочу актёрское мастерство, башкы. А что такое актёрское мастерство? Вот этим и будем заниматься несколько лет. Кстати, где мы будем заниматься? Клуб «Шагдыр-Сүрүн». А, «Шагдыр-Сүрүн». Тихо, ребята! Вы слышите, какие волшебные звуки? Это что за инструмент? И кто на нём играет? Это лимби, башкы. И на нём играет наш Володя Мангольби. А это наш ещё Володя Осколок. Он мечтает открыть свой цирк. Ийе-даа, хорожукчум, кел-даа. Ийе, айтаан-даа. Ийе, ийе. Бисти тырттырып бериңерем. Күзелдиим-биле чыксак, чыып каал. Хатыр чыып каал. Баштарган. Чокту белен бе? Ам оон курчугар чүве. Дуңмам, Сарыгол. А, ийе, башкы. Ага. Сарыгол, мында сээң берип каан шүлүктериң бар чаа. Эн, көвегеннер бе? Ийе, көвегеннер. Мында сээң бижип каан сөстериң аайы-биле депти көрүп-көрүп келиримге, мындыг хевирлиг овур-хевирлер төрүттүнүп келген. Аялгалар. Дыңнап тур сен че? Чаа, башкы. Көлей хевлер кедизинден чугуплаткаш, хөглүг омак шимээн дашты кырлап чыдар чойган пөштүг мөрүктерден эдектелген чодуралыг улуг делгем хемнер чедир. Торгу-маңныг кезии дег каас чурттуг, ходуй чоруң сен-не болгаш ынак-тыр мен. Кандыг хомуй чараш аялга чүвел, мээң шүлүктерим бир тускай кылдыр дыңналып келди. Ой, чаарымның авторларының херээзи болур ийин. Меңээ алдар-дыр, Виктор Шагжамович. А сейчас вот так. Канчалдыр-даа бир 20 черле саажынга четпес маны-караны, алдын хүннү-даа бижип тургаш, мынчалдыр черле бергедешпээн кижи мен. Азы төрээн чериниң, улузунуң төөгүзү болгаш ындыг берге чүве ирги бе? Эх! Чоргаалыңның кадыр арды долу чокка чыдар эвес. Дозур кара уруглары домак чокка чарлыр. бардың безин, чаражым? А бо кижи аңаа чедир бир шыдаар чүве ирги бе? Адыр-терек, сен-не-дир сен. Адыр-терек, сен-не-дир сен. Адыр-терек, сен-не-дир сен, албан мышкаш, угбам-эке. Ирик-терек, сен-не-дир сен, ием ышкаш угбам-эке. Куржун, адыр-терек, сен-не-дир сен, албан мышкаш угбам-эке. Ирик-терек, сен-не-дир сен, ием ышкаш угбам-эке. Куржун, адыр-терек, албан мышкаш угбам-эке. Ирик-терек, сен-не-дир сен. Бээр канчап кирип келдиң? Кым сен, дуңмам? Дуңмам дээриңге кайыын боор? Сээң төрүттүнер мурнуңда-ла бо чырык өртемчейден шагда-ла чоруй барган кижи-дир мен. Чок. Бээр канчап кирип келдиң? Кым сен? Чок, бүзүревес мен. Бээр канчап кирип келдиң? Бодум алганы бырлап тургаш, мени улуг уйгумдан оттурган кый давалдыг ышкажыл. Чок. Чок, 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 чок. Мен сени кый дивээн мен. Бээр канчап кирип келдиң? Бээр канчап кирип келдиң дидим? Кым сен? Кымның төөгүзүн бижип чадап олурар ийик сен? Ол кижи мен-дир мен. Ам билдиң бе? Кара. Кайы? Кара сен бе? Чок, чок. Таанда. Чок, бүзүревес мен. Чок! Бүзүревес болзуңза, моон соңгаар ол ырыңны ырлава. Ол ырың-биле мени оттуруп, кыйгырба. Хайыраан-на болдум! Адыр, адыр! Адыр, адыр! Доктаатыңар! Адыр, чүдүдүңер! Адыр! Чүдүдүңер! Адыр, бичии адыр, доктаатыңар ам! Адыр! Чүдүдүңер! Адыр! Хайыраан-на болдум дидиңер бе? Адыр, адыр, манаңар, адыр, бичии-ле доктаатыңар ам! Хайыраан-на болдум дидиңер бе? Хайыраан-на болдум дидиңер. Эй, хайыраан-на болдуңар! Эй, хайыраан-на болдуңар! Бо чей! Эй, хайыраан-на болдуңар! Эй, хайыраан-на болдуңар! Эй, хайыраан-на болдуңар! Хайыраан болдуңар! должны для себя, что судьба, кара никого из нас не оставляет равнодушным. Кроме тебя, мой Өлзей-оол Николай Аскеевич. Коля, вот ты правильно всё делаешь. Ты гнёшь свою линию. Вот что для Сарыг ашака главное? Корова. Правильно, правильно. Правильно он говорит. Переживание кара для него это пустое место. Потому что, ну как может женщина бунтовать? А девочки, вот вы, Катенька Кенденби, и ты, Любочка. У вас всё прекрасно получается. У меня к вам претензий нет. Ваши героини очень молоды, они такими и должны быть. А вот ты, Лёшенька, Алексей Багданович, вот твой Седых должен быть, ну, немножко решительнее. Хорошо? До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Он вас понял. Виктор Шагжапович, вроде бы всё хорошо, но вот чего-то не хватает. Ну, Иван Яковлевич, кажется, я вас понял. Башкывыстың сеткилинге бичии-ле четтирип аар ийик. Ынчап келгенде чок, чок, чок. Кам оолдар. Ынчап келгенде бодап турарымга, бистиң бо ишивистиң бичии-ле ындыг ыяңгылыг, сеткилге кээп-даа хевирлиг, бичии-ле ындыг аңгылдап турар ыяңгылыг чүве четпес хевирлиг болар. Болду, дуңмалар, эр хейлер. Дуңмалар. Бодап турарымга, бистиң бо ишивистиң эң-не кол өзээ, хан-дамыры бо хевирлиг, дуңмалар, бо ыры. Ынчап кээрге шак мону ырлай бээрге-ле, сактырымга-ла, бо шииниң маадырлары шупту мээң чанымга дирлип чедип келир чүве апаар-дыр. Ынчап келгенде силер база бо шиини ойнаарга мурнунда мооң сеткилинче кирер болзуңарза, кире болур. Ийе, ынчап кээрге ынчангаш башкывыска шак бо ырывысты ырлап бериңер, ынча. Ийе, башкы. чүүлдерин өөренип алгаш, кижи бүрүзүнге чарап ишпээн, дүрген. Ынчангаш Кара-Кыс Намзаровна силерге тыва чүдүлге ырылдап бээр. Сөзүн бодум чорбажылап каар, аялгазын база бодум. А Саша, Саша, Саша! Бо чаа ырывысты бирээ тыва болган-дыр. Тыва чуртувусту, Кара-Кыс турган, бичии дидим бер, буңа. Бер, ол. Ынчангаш Кара-Кыс Намзаровна бодунга, бодунуң номерлеринге база бирээ чаа ырыны немеп алганы дээш, байыр чедирип. Ынчап кээрге бо ырыны шупту өөренип аар силер. Чүге? Шупту өөренип аар, сөстерин, ол сөстер. Здравствуйте. Здравствуйте. Разговор есть. Оля! Есть. Артистерни 10 минут дыштандырар, оон соонда чыыптар. Есть. 10 минут болган. А, ийи хепти аайда алып турар сен, складта чүү бар деп дөгерезин, кара хүндү хептерин дөгерезин. Уважаемый Виктор Шагжапович, я хочу вернуться к нашему разговору о Хайрам-Боте. Ну, Иван Яковлевич, зачем нужно переделывать пьесу? Ну, зачем нужно по-другому ставить спектакль? Этот спектакль уже несколько лет идёт на сцене. Зрителям тоже нравится. Я не спорю. Вы написали замечательную пьесу, трагическую. Она никого не оставляет равнодушным. Но ведь новая постановка, она требует новых подходов. Усиливая социальный конфликт, мы, если хотите, даже конфликт классовый, мы должны показать, что, мне кажется, что история не может заканчиваться только смертью двух влюблённых. Кто-то из них должен остаться в живых, чтобы отомстить за погубленные жизни сотен и тысяч безвинных людей. Ну, Иван Яковлевич, Кара-Кыс Седип действительно повесились на дереве. Почему я должен кому-то в угоду идти против правды? Кому это нужно, Иван Яковлевич? Этого требует идеологическая установка партии. И, кроме того, Виктор Шагжапович, мы должны выпукло показать бесправное положение бедняков, особенно женщин, которые находятся под двойным гнётом, гнётом социальным и гнётом мужей. Какой такой гнёт мужей? У нас у тувинцев не было такого. Да, женщины у нас пользовались уважением. В юрте только женщина была хозяйкой, только она всем распоряжалась. Да, Виктор Шагжапович, а я вам напомню, что вот Почему же тогда её обзывали хере чок, ненужная, значит? Это слово чиновников маньчжурских манчыгынат. Да. Да. Виктор Шагжакович. Нет, сейчас, подождите, Иван Яковлевич. Как человек, будучи в здравом уме, назвать свою маму? Вы же профессионал, нормальный человек. Каждый человек должен уважать свою, ну, свою мать. Виктор Шагжакович, вы понимаете, что мы должны показать, что революция, она освободила не только трудящиеся массы, но и женщин, дала им долгожданную свободу. Свободу? Она и так была свободна. Виктор Шагжакович, но усиливая конфликт, мы выносим Хайрамбок на новый уровень. Мне кажется, что всё-таки Седых должен остаться в живых, чтобы отомстить этому богачу Кенденкураку за погубленную жизнь своей любимой. Два финала. Ну, два финала в одном спектакле. Ну, уважаемый Иван Яковлевич, вы же профессионал. Да, Виктор Шагжакович. Вы же всё понимаете. Я профессионал, и поэтому прошу вас прислушаться к моим словам. И вообще, поймите наконец, что это не моя личная прихоть. Да, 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 Иван Яковлевич, я вас понимаю. Вы слышите меня, Иван Яковлевич, я вас понимаю. Вы тоже меня поймите. Мынчалдыр алганып чорааш, арат-чонумнуң амы-тынын ап чораан күжүр авам. Авай! А кайда-ла чор сен, күжүр авай? Күжүр оглум! Үе-шактың ёзу дүрүмнүң бетинде карак алган чогум чараш сен, күжүр авай. Күжүр оглумга арга-сүмем кадып, ам бир удаа дузалажып көрген болзумза көрем, күжүр авай. Мында, сээң чаныңда чор-ла мен, оглум. Авай! Авай! Сен сен бе? Аваң кезээде-ле сээң чаныңда, дээрден сени хайгаарап чоруур-ла болгай мен, оглум. Сээң хамнаар орууң ажыдып бербээн мен. Мээң чаяаным сеңээ дүшкен-даа болза, орууң ажыттынмаан. Ынчангаш сээң өске арга-биле хамнап чорууруң ол-дур, оглум. Кандыг? Кандыг өске арга-биле? Менден сенче шилчээн чаяанның бо үеде оруу мунгаш-даа болза, сеңээ сөс, аялга, оюн деп амгы шагның аргалары болу берген ол-дур, оглум. Мен чонумнуң хей-аъды дээш, чонумнуң сүзүү дээш кызып-кулайып чораан мен. Сен ону дыка эки билир сен. Ам сээң ажылдаар, хүлээлгең күүседир үең келген-дир, оглум. Күүседир дээш, күүседир дээш канчаптар кижи мен, күжүр авай? Чаяаның-биле, чаяаның-биле чурт, оглум. Улус-биле маргышпа. Кижилерниң хей-аъдын эмнеп-домнап, сагыш-сеткилин эмнеп-домнап чор. Мону черле утпа. Ол-ла-дыр-ла. Мону черле утпа, оглум. Билдим, авай. сүлдези бедик чорзун дээш. Ийе, херек болза, кончуттунуп, хыйланып, ыглап-сыктап, ойнап-хөглеп-даа тургаш болза, тутчур мен. Дыңнадың бе? Тутчур мен. Николай Васильевич! Ой! Артистерни дөгерезин бээр чыыптым. Оля, шиивистиң белеткеп алган чаа төнчүзүн Пашковска кончуттап көргүзүп бээр болган. Дүрген чыып. Артистер! Ну, мы готовы. Ийе, башкы. Кайда Совет балам? А? Степан Агбанович? Ийе, башкы. Кенден куурап тур, дүүн канчаар белеткенип турган сен, чаа тур сен. А, Бады-Сагаан кайда барды? Борис Филиппович. Бады-Сагаан, сен Серикти дидим-дидим шенеп өттүр. А Серикпе агай, Бугадан кайда? Серикпе! Бардым, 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 бардым. Севил! Ийе, ийе, дыңна. Дүүн дуңма авазын кончуг эки ойнады. Ынчан бери ол-ла хевээр башкыга көргүзер болган сен. Чаа, дуңмалар, дидим-дидим. Ийе, бичии дидим-дидим ойнап туруңар, чаа. Мы готовы сейчас. Башкы, мы готовы. Че, кара, чаңаалы аалда мал-маган ат болду. Чок, чорувас мен. Чоруур-баар аал-ораным-даа, мал-маганым-даа чок кижи мен. Чорувас болзуңза, мен база чорувас мен. Сен харын диштиг тулуп, мынча ботка кижи хилинчектеп кээр. Хилинчек? Хилинчек деп чүвени ам көрүптер сен, бо-дур бе? Чок! Мээң уруум. Мен төрүп алган мен. Мен билир мен. Сен төрүп каан сен. А мен садып алган мен. Садыг чаңгыс! Бистиң кырган иевистен хамнык-ховун ырак! Ынак торгалыымны, кара талымны ийи төңнү көштүрүп аар сен, авай! Хайыраан боор! Кара! Назын кырыыр, өжээн өзер! Молодцы! Молодцы! Эр хейлерди, балам, эр хейлерди. Нет, благодарю. Молодцы. Конечно, это сыровато ещё, но мне понравилось. Давайте, ребята, поблагодарим автора, уважаемого Виктора Шагжамовича, за то, что пошёл нам навстречу и сделал новый вариант. Виктор Шагжамович, да, да, да. Вот видите, как всё по-другому заиграл. А вы ведь ещё не хотели это делать. Ну ладно, это дело прошлое. Ребята, давайте мы хорошо отрепетируем вот этот новый вариант и покажем художественному совету. Кстати, вы говорили, что у вас есть новая песня, очень подходящая в военное время. Да, да. Она готова? Готова, Иван Яковлевич. Давайте послушаем. Сейчас. Коля, Николай Васильевич. Есть. Эки турачыларны үдээрде белеткеп алган ырывысты башкыга база дыңнадып каар бис. Салыпкын, чаа. Фашистиг Германия оор ёзу-биле халдап киргеш, амгы үеде Совет чурттуң чүрээнче, Москва хоорайже чоокшулап чүткүп бар чыдарын кончуг эки билир силер, эштер. Маадырлыг Кызыл шеригниң дайынчылары-биле эгин кожа туруп алгаш, фашистиг Германияга демисежир күзелин илереткен тыва эки турачылар, силерге бис мөгелевис деп ырыны күүседип бээр-дир бис. Иван Яковлевич, мы эту песню будем петь на проводах тувинских добровольцев. Прекрасно. Давай. Сөзү Степан Сарыг-оолдуу, аялгазы Виктор Көк-оолдуу. Мөгелевис. Тыва эки турачылар, фашистиг Германияның 90 чылда шапкаш, чанган кустар дег бүдүн-бүрүн чанып бээриңерни күзээр-дир бис. Ура! Эй, эй, эй! Молодцы, так держать! А, кстати, Иван Яковлевич, вы же знаете наших, ну, талантливых, ну, молодых поэтов. Вот среди них есть такой парень, Сергей Бакызов. У него такое желание писать пьесы. Ну, поможете ему что-нибудь? Конечно. Спасибо, Иван Яковлевич. Спасибо! Пётр Шагжапович, Что? Вы разве не слышали? Нет. А что? Сергей Бакысович арестован. Как арестован? Иван Яковлевич. Иван Яковлевич! Иван Яковлевич! дочь Нины Филатовой и Сергея Пермю, ты Леночка, да? Да. Леночка. Леночка. Доченька. Леночка. Леночка. Доченька. Здравствуй. Здравствуй, Нина. А где твой Пермю? Серёжа Пермю? Да говорят, где-то в Сибири. А про твоего Витеньку слыхал? Ни весточки, ни письма. Даже не знаю, где он. А я всё жду и жду. Жду и жду. Экии, башкы. Мени танып тур силер бе? Мен Өлзей-оол-дур мен, башкы. Танып каан-дыр. Хоойладарым, хоойлажыр мен, бамбыжыдым. Өскениң-не. Ох, мында чүнү ажып чорууруң ол, кижи дуңмам? Па! Ох, танып уткан-дыр мен. Барып-барып, Бай-Тайганың бай-тол чурттуг Николай Өскеевич Нербой канчаар-дыр бо. Ындыг, бээр, бээр, бээр олур. Бээр олур. Бээр олур. Чаа. Че, ынаар хоорайывыста, Кызылда онза солун ажыл-хожулуң кайы хире кежип ажылдап тур сен, чаа, дуңмам? Чаа, эки чоруп тур мен, башкы, бо. Ажылым аайы-биле сургакчылап келгеним ол ийин, башкы. Бээр олур, бээр олур. Чайдан сала каап. Че, ажыл-хожулуң кайы хире сайзырап, депшип тур? Мени бо «Уран чүүл» килдизиниң даргазы кылган. Ол ажылым аайы-биле чор мен, башкы. Өске эвес болаарга, культура килдизиниң сайыды апарган ышкажыл сен, дуңмам. Чаа, ынаар хоорайывыста культура шугуму-даа сайзырап чоруп-ла турар чүве ыйнаан, Николай Өскеевич. Ийе. Бо доктаадыр арга чок бурунгаар шилчип турар. Бо, чаа, силерниң бо салган бижээн шиилериңерни бо театрда доктаамал көргүзүп-ле турар. Ылаңгыя хайыраан болупкан чон чугула ынак болур ийин, башкы. Мен утпайн-дагбайн сактып чоруурум дээш четтирдим-даа. Силерни канчап сагынмас боор, башкы? Ой, шын, силерни бо Улуг-Хемде культура яамызын эргелекчилеп тур деп сураан дыңнаан чүве, башкы. А мында келгенде билбедим. Бо Тээлиде акыңарның бажыңынче кире дүшкеш, башкы кайдал дээрге, байдалда дээрге, доктаараан шаап бердим, башкы. Мээң бо багай чадырымны ойбайн, Кире дүшкениңер дээш четтирдим-даа, ада, Николай Евсеевич. Николай Евсеевич, Николай Евсеевич, башкы. Бо мени Коля деп көрүңерем, башкы, Коля. Ийе, башкы. Башкы, силер мындыг улуг эртем-билиглиг, салым-чаяанныг кижи найысылалга эвес, маңаа турарыңарга арай-ла таарышпас эвес ирги бе, башкы? Бо Кызылче кээп ажылдазыңарза, башкы. Харын бо чуртувустуң үлүг-хуузунга сайзыралынга эки болзун дээш, кижи ам каяа-даа ажылдаарга дөмей чүве-дир ийин але. Ол шын. Коля! Коля! Ол шын, ийе, ол шын. Ынчалза-даа орустап чугаалаар болза, масштаб, масштаб силерниң эвес ышкажыл. Кызылга кээп ажылдазыңарза, силерниң ажылыңарның салдары моон канчап-даа улуг, делгем болур-дур ийин, башкы. Чок, Коля. Кызылда сээң үстүңде талалар мени канчап-даа чоокшулатпас-тыр ийин. Чүге, башкы, чүге? Культура килдизиниң даргазы мен ышкажыл мен, башкы. Мен силерни чалап тур мен, башкы. Чалааның дээш четтирдим, дуңмам. Мээң эжим Сергей Башкы оглу өлгенде чүү болганын кончуг эки билир сен, дуңмам. Ооң салымчы оглунуң эзими мени база шак ынчаар эстеди, таварты эрткени бо-дур, дуңмам. Чок, мени дөмей-ле ол үстүмде даргаларым сайзыратпас-тыр. Ийе, ийе. Сергей Бакызович шииттирген. А силер, башкы, силер херекке онаашкан, шииттирген кижи эвес силер. Чок, мен черле чедип алыр мен, башкы. Чок, четтирдим, дуңмам. Сээң бодуңга багай болур. Багай болур болза болзун. Бо силерниң чаа шиилериңер, чаа ырыларыңар бо чонга херек дээштиң, даргаларга шыырак тургаш чугаалаар мен, башкы. Чок! Силерден бо чаа шии бижиирин база дилээр бис. Чок, мен аңаа бүзүревес мен. Мен аңаа бүзүревес мен. Башкы, меңээ бүзүреңер, башкы. Удавас силерни кыйгыртыр бис, манаар силер. Мен ам ол дораан Кызылче аъттаныптайн, башкы. Байырлыг. Хүндүлүг Виктор Шогжапович. Мариша! Мариша! Дорогая! Я скоро вернусь! Я обязательно вернусь, дорогая! Тудушканывыс ёзугаар, ийе. Ийе. Ийе, ону албан кылыр бис. Чаа. Эки, дарга. Мени кыйгырткан дээрге. О, Виктор Шогжапович, бээр киргер, киргер, киргер. Мени кыйгырткан дээрге чедип келдим, салчак калбак көрээ болчу. Чер, кир. Чаа. Эрте олуруңар. Чаа, чогаадыкчы ажыл-ижиңер, амыдырал-чуртталгаң кайда чоруп тур, чаа? Харын, салчак калбак көрээ болчу. Бодум кирем чаам-биле ынчаар чоруп турар болду. А силерни кыйгырткан ужурум болза мындыг. Силер дугайында бистиң уран чүүл даргазының килдизи Эш Үлзей-оолга чугаа кылдывыс. Силерни чаш шии бижиир изиг күзелдиг кижи диди. Чаш шии? Чогум ындыг күзел-бодалдар бар ийин, салчак калбак көрээ болчу. Ынчап кээрге, Сүт-Хөлге болган үймээн дугайында чүү деп бодаар силер? Ол үймээнчилерни албан дургуннар-даа дижир чоп. Салчак калбак көрээ болчу. Бодум хуумда база бо улуг кижилерниң чугаазын дыңнап, черле бистиң ада-өгбевистиң төөгүзүн билип аарын кызып чоруур кижи мен. Ол үениң кижилериниң чугаазы-биле алырга, ол алдан дургуннар деп, оор, суук үптекчилер деп, ол үениң байлары, дүжүметтерин чаар адаан чадавас боор-дур. Так, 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 бодалыңар шын угланып турар-дыр. А оларның баштарын кескеш, адагаштарга азып турган чүү деп бодаар силер? Хоойлу-дүрүмге чагыртпайн чоруп турганы дээш ынчаар кезеткен боор-дур. Амгы-ла үениң шерии-биле Кара-Дарга шивээлеп алгаштың, аткылажып, боолажып турган ынчанмайн канчаар ындыг аа? Салчак калбак көрээ болчу. А чогум ол үениң кижилериниң чугаазы-биле алырга, чаңгыс-даа шериг өлүр аппаан, анаа чоокшулавазын дээш бажын ажыдыр боолап турган улус дээр чораан. Та, та. Мен бодаарымга, олар аар берге дарылалга шыдашпайн, боттарының шаап-ла тутчуп турган улус деп санаар мен. Ынчап кээрге, бистиң Тыва Арат Республика Совет Эвилелиниң составынче кирер аас-кежиктиг болган соонда, аңгы-демис элиниң одун кыпсып турган боттарывыстың маадырларывысты көргүзер үе келген деп санаар мен. Салчак калбак көрээ болчу. А силер база уран чүүлдү, чогаалды иштинден кончуг эки сайгарып билир улуг чогаалчы кижи болгаш, бо дугайда кончуг эки белеткенип боданган-дыр силер, дарга. Чажырбас мен, ийе. Чазактың амыр-дыш чок ажылындан өске бодумнуң бижип турар чогаалым база бар. Че, ону быжыг холдарыңарга сегип алгаштың, улуг төөгүлүг шии кылдыр хуулдур бижип көөр силер бе? Бирде барып-барып, улуг дарга Салчак калбак Хөреевич, силер меңээ бүзүреп турар болганыңарда, бодум холумга сегирип алгаш, кызыдып көрейн, дарга. Мону чазактың, намның хүлээлгези деп билип аар силер. Четтирдим, дарга. Улуу-биле четтирдим, Салчак калбак Хөреевич. Ийе, ынчангаш ам катап бээрлеп, Кызылче кээп, ажылыңарже тургустунуп аар болзуңарза эки боор. Ажыл-даа, бажың-даа дугайында айтырыгны берип каан. Четтирдим, дарга. Улуу-биле четтирдим, Салчак калбак Хөреевич. Четтирдим. Виктор Шогжапович. Ийе. А силерниң адыңар долгандыр каты хөг. Дыңнаарга-ла бир эпчок байдалды таваржы берген боор силер. А ону дыңнааш, силерни арай шынчы эвес кижи деп бодап турдум. Ам силер-биле чугаалажырым ындыг эвес. Харын-даа бодалыңар ханы болгаш делгем-дир, Виктор Шогжапович. Мээң улустан чажырып чоруур аажы-чаңымны ынчаар эскерип кааныңар дээш четтирдим, дарга. Силерни, оолуңай! Салчак калбак Хөреевич, сактып келдим, менде бир дилег бар ийин. Бо бистиң бо студиявыста Алексей Чыргал-оол дээр салым-чаяанныг аныяк артист бар. Шак бо артистен кончуг салым-чаяанныг композитор болур деп бодаар турдум, Салчак Калбак-Хөрекович. Бо чоокта чаа Степан Агбаанович Сарыг-оолдуң шүлүүнге чаа ыры бижип каан, дыңнаан боор силер. Радиога чоокта чаа дыңнап турган ышкаш болдум. «Чымчак салгын» деп аан. А бо оолду бо Казаньның консерваториязынче өөредип чоруттурурун дугайында дилег бар ийин даан. Билдим. Көөр бис, көөр бис, өөренип көөр бис. Четтирдим, Салчак Калбак-Хөрекович. Эки ажылдаар силер. Кызыдар бис, Салчак Калбак-Хөрекович. Манаар бис, манаар бис. Албан. Четтирдим. Она скучать не даёт никогда и любит песни деревни весёлой, и любит песни большие города. Нам песня жить и любить помогает, она как друг и зовёт, и ведёт. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и не Это вам подарок, патефон. Ой, спасибо, ребята. Спасибо, ребята. Ребята, спасибо. Ну, давай. Видишь, көрдүң бе, көрдүң, балам? Сколько материалов я насобирал в Чуд-Хольском кожууне. Ну, а что там? Вот тут все эти записи моих бесед с людьми, их воспоминаний. Ну, там всё есть, дорогая. А в этом большом мешке. Что там? Это гостинцы чудхольцев. Там есть и мясо, и чөкпек, и саржай. А, там всё есть. Ой-ой-ой, погодите, ребята. Я всё сама приготовлю и всё сама накрою. Дорогая, да? Ну быстро. Максим, пойдём со мной. Пойдём со мной. Помоги мне. Пойдём на кухню. Помоги мне. Степан? Пойдём, пойдём. Максим, сюда иди. Алёша, пойдём. Бээр салып тур. Ол дарбаны бээр салып тур. Максим. Эр, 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 балам. Витенька, Витенька. роман чок. Бүдүн роман-даа бижип болур аан. Удавас чаа шии көөр аас-кежикти ышкажыл. Көрүп тур силер бе? Бо мындыг аар арбаларны көдүржүп бергени дээш, ам бо шиилер, бо бир кандыг-бир роль бээр чүве бе? Ам ынчаар, мээң чүгүм чедир дузалажып белеткеп берген дуңмаларымга кол-кол рольдардан берип көр деп, режиссёрдан барып чалап, чугаалап тургаш, дилээр болган-дыр мен, оолдар. Меңээ ол улустуң аар чүгүн тажып берип турар роль болза четчир ийин, башкы. Мен база көргүстүм, башкы. Ам чаа бис ол. Бо чүнү ойнап олурар бо? Мурдаевич. Харын, башкы, бо төрээн чуртувустуң чараш хаазын, делгемнерин бодап, ооң маадырлыг чонун каракка чуруп орарым болур ийин, башкы. Сен ёзулуг-ла алдан маадырлар, самбажыктар, дажымалар дугайында чогаал ойнап турар сен, дуңмам. Ойна, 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 ам ойна, дуңмам. Эй, ойна! Мактааларны четтирдим, башкы. Ийе, кончуг-ла. Чараш аялга-дыр, ийе. Ол! Василь, меңээ арткан, адыр. Мен база оларның төөгүзүн коптарып, бир роман чорбалап көөр чор бе деп бодап алдым, чогум биче эгелеп алдым. Че, дуңмам, Чеппар, чугаалап көрем. Шак ол алдан маадырларны сен кымнар деп бодаар сен, че? Чогаалымның адын Алдан Тургун деп адап алдым. Ындыг-дыр, дуңмам. Кончуг шын чугаалап тур сен. Ийе. А мен чогаалымны Самбажык деп адааш, ооң маадырларының дөгерезин кол-кол кылдыр көргүзерин кызыдар мен. Ийе, черле ынчаш бо хөй-ниитиниң, партия-чазактың айыткалы база кончуг. Бо өзүп олурар келир үениң чаш ажы-төлге, аныяктарга үлегер-чижек көргүзер шак ындыг маадырлар биске чугула херек-тир ийин. Чугула херек. Силерниң сагыш-човаашкыннарыңарны кончуг эки медереп билип тур мен. Ынчалза-даа чогаалымның адын өскертпес мен, Алдан Тургун ол-ла. Ындыг-дыр, дуңмам. Че, бис дээрге чогаадыкчы улус-тур бис, дуңмам. Ону уттуптаалы. Ындыг аа? Ынчанганда шайлап кирээлиңер, чаа! Мариша, дорогая! Сюда, сюда, ребята! Ну? Сюда, сюда, ребята! Сюда. Сюда. Чаа! Сюда. Максим. Оваанчалыг болду. Сюда, сюда. Чаа, эй, базып кел, оолдар. Хак база эски черге тургаш, мээң аар чүгүмнү чедиржип берген кижи дуңмаларымга өөрүп четтиргенимни илеретпиш каайн. Чаа, өргенген кижи аяк ээнде турар дээр. Ну что, ребята, Максим, к столу? Ну, давай, давай, хозяин. Угощайтесь. Здесь чужих нет. Угощайтесь. Угощайтесь. Ну, я сейчас вам скажу. Чүү дээр ийик, дуңмалар? Чечен сөстү честегленгеш, сеткилдерге чечек тараар. Сен, мен, бистиң театрывыс делегейге сайзыразын! Адыр, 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 адыр. Адыр, чүве. Көжегелер ажыттынды, хөгжүм ыры ойнай берди. Шии-биле чүректерни шимит кылдыр дүвүредир. Эрхий, Степан Павлович, шак ол дээш. Кел, кел, кел. Адыр! Адыр! Патефон! Ну-ка, Мариса, ну покажи! Покажи! Эштер, өөрлер, көрүңер даан, дээрде эр кара эзирни чаражын, түрлүүн, бедиин! Эт-даа, мен база шак ол эзир ышкаш түрлүг, хостуг ужуп чораан болзумза. Эр кара эзир дег чалгыннарывыс чок-даа болза, эжим Самба, сагыш-сеткиливис-биле эр кара эзир дег кылыйтып чоруур хостуг чоргаар эрлер-дир болгай бис. Самбажык! Чинчи! Самбажык! Алдырбайн баралыңар, алызында барып-барып, амыр-шөле чуртталыңар. Чеди баштыг кара дагже чемдирбейн баралыңар, чемгербекте үлүжүвүстү чедип сагып алыңар. Самба! Чинчи! 20 чыл. Тааталы 20 чыл иштинде хамык. 20 чыл эрткен болгай. Тааталы 20 чыл иштинде халып чордум. Витенька, Витенька, что с тобой? Плохо, плохо тебе? Не заболел ли ты? Нет, нет, Мариша. Капельки принести? Нет, нет, спасибо, дорогая. Я не заболел. Капельки принести. Я не заболел. А что с тобой? Ну, видишь? Витенька. Ну, сейчас. Что случилось? Видишь, совесть. Совесть меня мучит. Видишь, с тех пор прошло 20 лет. С каких пор, Витенька? Вот, как заказал мне Току пьесу. Прошло 20 лет, а я ничего не мог сделать. Да Бог с тобой, Витенька. Бог с тобой, Витенька. Ты же никому никогда ничего плохого не сделал. Ты даже поругаться ни с кем толком не можешь. Я же тебя знаю. Я же тебя знаю. беспокоит. Что же тебя беспокоит, Витенька? Да, да, Мариша. Да, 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 да. Я кое-что написал. Да. Но это всё мне самому не нравится. Витенька, ну успокойся, Витенька. Не рви себе так сердце, Витенька. Ты обязательно напишешь, Витенька. Вот, уже написал, скоро закончишь. Это ведь не в булочную сходить. Надо ведь людям это понимать. Не в булочную же сходить хлеб купить. Ты скоро напишешь, Витенька. Я в тебя верю. Витенька, ты напишешь. Обязательно напишешь, Витенька. Напишешь. Не переживай, родной. Напишешь, Витенька. Напишешь. Напишешь, Витенька. Напишешь. Бурганы мен, Дамдыг бурган чавызы мен. Бойдус-Теңниң бодазы мен. Бойду бурган чавызы мен. Шак-ла мынчаар албанып чораан кижи чүве. Кижи оглум, үе-шактың, ёзу-төрелиниң белдиринде шак-ла мынчаар азып-тежип чоруур. Арга-сүмең ындыг-даа айтып берип, сүмең берген болзумза, көрем, кижи чүве. Ооржурга, ыглава. Аваң кезээде сээң чаныңда хайгаарап чоруур деп уктуп алдың бе? Сээң хамнаар чаяаныңның оруу ажыттынмаан-даа болза, уран чүүл деп өске арга-биле хамнап чоруур ышкажыл сен, оглум. Мен чонумнуң аас-кежии дээш, чонумнуң хей-аъды дээш кызып чораан мен, оглум. А сен база-ла улустуң сагыш-сеткилин ыры, сөс, аялга деп өске аргалар-биле доюлдуруп, эмнеп-домнап шыдап чор сен, оглум. Салып алган сорулгаңга кажан-даа чигзинбе. Чүс-чүс чыл эртсе-даа, сээң чогаалдарың кижилерниң сагыш-сеткилин доюлдуруп, оларның хей-аъдын көдүрүп чоруур болур. Чонче чоок бол. Чон сээң даянгыыжың, сээң чалгының-дыр, оглум. Билдим, авай. Сээң чугаа-даа мээң утказым ам-на акшып кире бергеш билдим, авай. Мээң ынак маадырларым, мээң артистерим, мени дыңнаңар-ла. Авамның чугаалаан сөстериниң утказын акшып кире бергеш, четкилер каңгадып, хей-аъды-сүмбези бедик чорзун дээш, баш-шаам-биле кызыдып чордум. Мээң ынак маадырларым. Ийе, ынчангаш силер база шупту мээң чүрээм өттүр чондан үнген силер. Ынчангаш оларның сагыш-сеткилин хөмүрээрдир карартыр баспайн, акты кара черле тиилээр деп идегелди салбайн, чүректерге камнап чоруңар. Силер шуптуңар бүдүн чондан үнген силер. Ынчангаш чонче барыңар. Силер чонну өөртүп, хөгледип, ыгладып-сыктадып, ойнап-даа тургаш, алгыжып, кыржып-даа тургаш болза, чоннуң сеткилин өөртүңер, өрү көдүрүп чоруңар. Көрүңер даан, чон силерни кайы хире манап турар-дыр. Көрүңер даан!